A chuirde fáilte mór go dtí sra dó de Comhrá le Ola, seo agra le dó den sra seo mar chuid de hógra LoveLeabharGaeilge. Sa sra seo bé mé mунcainte le meascán de scríbnóirí chumasach iontacha litríocht na Gaeilge. Is daoine atá anhimachú sa réimse seo chomá. Lumaniu agus ionar é seo rá ná an údor umráteach Valrín na litríocht Gaeilge agus truchas dó leabhar scríofaachí go dtí seo ná Áine Ni Ghlinn. Áine do 100,000 fáilte chuig an Comhrá, mo chéad óiríomh casta leat mar bhí mé rá. Cos tá chuirsaí leat? Anna war haar vader agus gur míle maith agat an sin ní éiche mar orm héan mar bhainríon chais ar be. Bhainríon litríochta nó bhainríon ar be. Cai mé rá tá tú just do chreatean méid over tá tú dhéanamh agus chuir sé glór inspirad ar an goléir cai mé rá, so tá ag súg mór bheith chorá leat. Agus mi sé súil le bheith caint leat sa freisin óla. Ach nuair a deirta go an chuid arsúla gom, sin an saoil an scríbhneoir de téin mar héir a seoir sin an saoil a bhí ann, bíon ort a bheith díonna bhena chuid rodí. Bíon ort cinál 5 líróid a bheith was san éir ag an am céanna an tamar fad. Mar sin enig sé hílachtína gohfuil me déanamh anna chuid rodí, ach dá méingse, abramis dá méingse a bhún dóir nó dá méingse déanamh dabar be eile. Bheith an méid céanna agus beidir níos mó arsúla gom. Tiis go méingse dul in éon tro a bháin, seachas 5 tro. I thuachtaína féin ara. Yeah, should I? Should I? Tá sé go deas a bheith go óthach ar chuoi go hórtha le Linda Hama seo cai mé rá. Tá sé go húntaach agus bhíon tálamsa mar tháinig scéal an laureate díreach ag an am ceart domsa mar well fuair amach ribhnolig mín an nolog fis an idiog a gohfuil san idiog fuair amach go rá me ar ghearliste le haid laureate na nóg. Ach, nóir íran ar smuoinnig mé mór an faoi mar cinnta bhar ghearlis lí agus nuair a bhreanín portéin mar scríbhneoir Gaeilge mar is ódaing. Nidóg sé scríbhneoireacht na Gaeilge, nidóg eile sé scríbhneoireacht na Gaeilge a chuoine óga agus níor cheapas go raibh ó faoi scríbhneoir Gaeilge mar laureate, níor riselum agus bhí me thosáasta a bheith ar an ghearliste. Agus an sin áméigen ní fiabhranna mar deire anar nó furas an scéal go raibh le bheith mo laureate le capi ní beltana. Agus bhí sé go húntaach bhí an óir a chreidte bhí an ach chum meile sin practicúil dimig anna chuid do mo chuid ibre leis an ben béim nuair a dúnach scolanna bin deire le ceartlanna agus bin deire le ceartlanna I leabharlanna chum meile scolanna chuid mo chuid ibre. Agus ná bhór sin tháinig sé díreach ag an am ceart go practicúil chum meile gachrad eile. Yeah, agus go gcóirde is mór de ceapaáil chumá sé sin dochreite. Agus mé muid leir fhí sin chumá dúdan mu dó déir le chorach. Dús mór bhhailm písa amach fuúsa agus na chúlar féin. Cá dasú níos agus cad é an faointe in de héal féin gur hiic tú gur scríbhneoireacht de fashion féin. Bhí tú ag múna mar bhúntóir ó héh an Gaeilge agus spéir agus an mater scoil agus hasasta gcuite gcóí bheith de scríbhneoir agus de éir nach. Se ó bhíos anna óg, chuin me sé ar scoil nuair a bhíos 3 bliana d'aois, mar bhúntóir I mo bháthir ach bhí cosc ar a chuoine ar bhnápósta a bheith muoine, mar sin bhí siise tríis airías an bhúntóireacht ar bheith roiintá blianta, ba mise an duine ba óige sa teilech, agus nuair a bhíos 3 bliana d'aois fuair si deis dul a reis muoine, mar sin cuireadh me sé ar scoil le methir bhí na bhúntóir freisin. I scoil bheag túiche I Dibredáran, Scoil Valley, Scoil atá dúnta is dúna go beidir 2 bliana á hen agus nuair a chuime sé ar scoil ag méid 3 bliana d'aois. Bhí is gom fiúig den am sin go raibh spéise gom raibh passionna gom maidir le cuasaí léthóireachta. Cé nach chumén an é a chuir I bhocail, mar bhíonn sé I ggéisteach leis na daoine móra na runnig sé agus a cúig ag léamh sa scoil, mar ní raibh ceappa gom do isteach seomra na níán, chuinnig methir me ina thiomra siúd agus bin seomra na Nordrangana, agus so mar sin bhí mé stig le rang a 3 agus bhíoh siad san ag léamh, coirithe luigh na hana in agla bhégan
si ag léamh an scéal Jimín war a haig leis an seach, agus hit sing rá leis an scéal, hit sing rá leis na heachtrií, agus ní raibh bhaim ina dhéictin cha bheith ag léamh. Agus is cuiinlam nuair a thosaigh mé ag léamh bhí mé stigil sa labal am a grifór, agus ise ag léamh leabhardom, agus bhí mé féchant ar na focail géirí iad ahant. Agus thosaigh mé ag léamh lua go leor, ach bhíonn gcónaí an sin ag cuma scéalta am a chligean faoin na charachtar sna leabhar a bhí á léamh agam. Bhíonn ag cuma dáanta beag a bhéirsaí beag am a chligean. Ach ar nóid níor scríomh mé an ráid tíos, mar Yes, ní raach is toch nach mé an mór an skrif ag an naam béile. A fi me an óog ag an naam agus nuair a bhí spéidir ní 10 bliain a dhís, hí is gom gur hastig bhaim rud éigen íanamh bhhainach le leabhar le scríomh. Ní risélum go léthach duine ar be ar dán éon rud a scríomh mise. Chalín beag túise as cinál Lord tíre agus ní ramar fiú sa bhaide mór bhí mar hiorgúil de sin, bhí mar 2010 ón áitin in nachmise ag an meánscoil an. Ach sin hastig bhaim a gcónaí bheith pléile le tríocht. Agus nuair a bhíos im líana dó sa bheanscoil, thug úintear béarla Josephine Keane, thug si se anspreagadm, mar gur thug si dúistom ag mór de splíochta bhí arachtáilige. Agus choban chred me go bhéting se a dhéanamh. Chós ní riselum go bhéting é dhéanamh. Hála sé dígar ní an ginar bhí me san ollscoil, thosaigh mé ag fáilsiúradí agus an sinar a dag mé an ollscoil, cúpla bliain tréis am an ollscoil ágant dailtí páric os nódig an chéad chunús ag fléachta. Agus in an tús, ag an am sin bhí me muoine béarla agus mata is scoilena difriúla mar bhúna sa trí scoil agsúil. Agus de chas 8 nó 9 bliana níla mumán cínte i a bhúintóir an sin hála sé gur hit cinál deis isteach mar gá lámh go bhfuair a screen test le RTE. Bhí mé déanamh rudí beagad á radio na Gaeltachta ná ach fuair thástáil scáileáin le RTE le haid clár ar bhenim cuasaí agus fuaras an post agus dágus an bhúintóireacht an sin agus lenas a raig ag ima iriseoir, fréáil mé mar iriseoir dígar ní rinne mé cuasa i London, scoil iriseoireachta London agus rinne mé tréáil in RTE freisin. Agus golóradí mar sin ach an tamar fad bhí méid scríomh rudí cruthaíocha. Bhí gá leabhar fríochta fáilte gom sílam féin seo agus mé ag scríomh rudí de chuoine óg nar dhéana sé an rud le. Ach dígar ní rís hála go bhfuair mé deisna úncha bhí an tálam gcónaí. Wow, agus réim se leid over dochrete dénta agus spósá dhéanamh agad chumá agus fiú tá ról agad chumá tá aldabta go lumer níos luha agus tá sé anspéisiú mar fi is tú an séú láiríocht na óg agus chéad cean le scríban á spell chumá nach ha. So cepa chu an bhlín se caite nach agus aberlum fin na chiad tionscrib a míidir bhunagaí ó lá go lá agus gohair le lille dígásála chumá. Okay, well, we have tunes kind of de an aim of the gomse no on kinal clope o ekachta mar in Harry Potter on clope sin a wand the litrecht na gaile chuine óga. Mar notes mar an LoveLeabharGaeilge. An LoveLeabharGaeilge tá sian panod sibse pasna maidir le spraga hort de chuine leabharGaeilge chinach leabharGaeilge leamh. Kan deise gomse sin a dhéanamh agus díúisteach litreocht de chuine óga. Mar laureate na óg tá. Tá mé me chinál ambassador litreocht bhéarla agus de litreocht na Gaeilge agus léóirecht chomá. Agus I roiin tíre ní laureate a bhíon letá ach ambassador léóireachta. Sin a hugtar an binis an pedal a bhín an I roiin tíre. Ach an rud a hastig bhaim sin á dína spraga chun leabharGaeilge a léamh. Dína fásta spraga chun leabharGaeilge chinach mar runtnis de fáistí.
mar chud den rud seo. Braham se gur sort nidóg I scríóireacht na Gaeilge. Nidóg I an scríóireacht de chuoine óga. Agus tá scríóireacht de chuoine óga as Gaeilge mar nidóg taobh den dá nidóg eile. Agus bhín sé dachar uaireanta de chuoine go a aimimsú. Bín go na Gaeilge an imel mar is olda tain. Bín muid an imel go minic. Agus ceantas na haimime atá gomsa ná muid thuirteach I lár an éananig. Profil na litríochta na fáistí a ordú, chothirmíochta a bhanú, idir litríocht an bhéarla de chuoine óga agus litríocht na Gaeilge de chuoine óga. Agus deis a chrothú de gach páiste sa tír más féidir le mé. Tanmh a bhaint as a bheith léamh as Gaeilge. Now, chuige sin tá lán rudí gist, mar is aim an a lehan é sin, ach is socha an mór thionscanmh atá bartathe ghain. Agus nuair a deirm se a ghain tá fuireann taobh hir díomsa, ní mbeadh se amháin atá ann, tá banisteoir tionscanmh Angela Flannery ann atá thar ar fad agus ise a dhéanaan anna chuid an rudí ag grú. Bhín cad gomsa rá bhhailm ag sa dhéanana ach Angela chuireann cinál rudí san áid cheart le gur féidirlumm na rudí se a dhéanamh. Agus muintear leabhar fáistí éireann freisin, Elena Ryan, Jenny Murray, leabhar fáistí éireann, tá siad san ann freisin, agus tá muid ar fad ag obair, agus ag obair le partneri difriúla ó hebh airgid de, tá muid ag obair thionscanmh mór agus muid ag éirí bosca leabharlanna a thuirt de gach bonscoil sa tír. Agus an rud a bheith an gceistan John ná bosca beidir 5 leabhar, beidir suas le 5 ag bra airgid, a bhrunne más féidirling gach Gaelscoil, bheith bosca bháintas na Gaelscoil na mar go meach caiid an léthóireachta éagsúil ann, agus bosca eile as na scoilna a bhíonn de fáin mútra bheith an bhéarla. Ach bosca 5 leabhar, beidir beag an beag níos mó a bhrunne gach scoil, le gur féidir le páistí tanmh a bhaint as an léthóireacht. Agus mar chuid de sin, tá taide á dhéanamh fé láthir cinál na dacreachtaí na constaí maidir le páistí a chur ag léamh le haid pléisiúr. Agus bunathe an taide sin agus na rudí thiocigh as, agus bunathe árgóid smuointe féin, ceantas rudí dhéanamid ná go gcuirimid lista de haigh an beidir leabhar an beag de achfaní le chéile, agus nuair a deirm achfaní, ní achfaní range tá gist, ach smuointe maidir le chunas cabhrú le páistí tanmh agus sprí a bhaint seo. Sin an mór thionscanmh. Agus an sin tá thionscanmh eile scéim an tóireachta. Agus bhhaile go leabhar Ok, an scéim an tóireachta rinne an chorlálíonn a bhreithniú Laureate Minogue, níos luaithe I mbliana. Agus thocraigh siad go mbeadh Laureate Minogue chomhcéim leis an Laureate Fiction agus an caithfhiorlach maidir le filiocht. Sin ná Laureate filiocht na tíre seo, Irish Chair of Poetry a thug de Ach so críoh go mé ar fad ar chomhchéim ó hebh stipend de, ó hebh gachrod de, agus mar chuid de sin an sin tá rudí le déanamh gomsa nach raibh mar chuid an Laureate River seo, ceanna go ná lecht thuirt sa bhliain, agus rinne mé sin in irig, rinne mar líne, de súil le cinál le slua a bheith I láthair a chumar isteach in Mali, agus foríor ní raibh cead going in den a thuirtisteach. Mise an banisteoir agus fear camera ina méid a bhí ann. Ach an rud eile ná scéim man tóireachta agus siad atá sá ná go raibh comórtas oscailte an ribh an nulaigh Tommy Cairn. Agus as an gomórtas sin raníoch cethar bert scríóir fásta atá ag scríomh do chuoine óga. Agus bert scríóir óga tá na déoga atá ag scríomh rud ar be. Agus
joisiad an ceire heisiún mentóireachta an duine. Tá me gobar le chalín óg faoile láthir as le Carmen, agus tá si cho cumasach, a si sé scríomh as béarla. Tá me gobar le ban tá lunathe sa Fortingale iarannachí, agus seo beidir an buntáiste féidir bhaint as an bandéim gohfuil Zoom a going, an bhainte tá si scríomh scéal óga. Ní bheith si sé an chuirteach an scéim morach Zoom, agus morach gohfuil mé de gobar tá si ag gobar sa Fortingale fel láthir, so me gobar le hiisiúd 3 heisiún an duine díal ag mert sin, agus sesiún amháin an duine fágtha cá. Nuair a bheith siad sin críochtathe, bei sesiún an sin a gom leis an mert eile, agus an bheirt eile rís déagóir agus duine fásta atá scríomh do dhaoine óga, ach sa chás seo gailgóirí te an bhirrteachá. An bhean óg an déagóir tá si fós ar scáil agus í a déanamh na háteiste fé láthir, agus be me tosnú le hiisiúd nuair atá an bhí sesiún amháin ché, ach lena míid raig nuair atá an háteist thart, agus an sin duine fásta atá ag scríomh. So tá anna chuid ar siúl. Tá cínte, agus tá ancuach do bhaint leis an rá sin chomá, agus gohfuir ó héh Zoom le linn na haime seo, like, deirhin go sé chócharach dit chomá ag leir le ghoine I dtíortha eile, tá sé sin cócúil agus sin ar éis. Ach go an céad bhánam leir chomá faoi de lecht, a ceap méid go raibh chócúachta chu rinne tú do láirt na óg. Agus leir tú chomá faoi pléisiir de fáistí is sin a bhaint amach sa leitreach na bhilgan, ní ddíreach ar scul, ní ddíreach mar oberháile. Céil luach agus céim pábhacht do bhfuil lei sin. Sílam héin go nusclíonn léthireacht bhuineog ar chultúr. Cé cultúr atá agat, cé áid as a dónnig na hitmóirí, cé tír eile a bhfuil cinál tionachar ag an gultúr sin ort. Mar hánta, mátá ag minic agus méiste go scoilna, bhuilim le páistí atá cinál idir chultúrtha, páistí gur iarannigí ach beidir gur as an bolin a tháinig na tismóirí líana fé blian ó hin, a gur iarannigí na páistí. Agus sílam go se anháta gomach na páistí sin in an deise áil. Piasa beag léthireachta dhéanamh sa fulanis. Go nach gaiiledís a danga féin. Agus mar chéile sa gailge sílam bhfuil anna chuid daoine sa tír seo, a bhfuil méid áirithe gailge cá. Ach nóir dhéin leabhar gailge a léamhríomh, seachas na sleachta a bhí ar chóirsa na háteiste. Tá go go rudí ag ahrúbe gáin leis an sóisireacht nua. Agus na bunscoilena, bím se lé go part-timesre le hábhar idri in DCU, go leiste fárig, campus fárig in DCU. Agus de chós sin bín anna chuidecha, nóir léig leabhar gailge mar phléisiúr riamh ina saoil. Agus aníos tá siad san ag dul amach ag muoine is I mbunscoilna. Agus conas is féidir le siúd an taithí agus an pléisiúr sin a thuairt a fáistí. Conas is féidir le an bruntaine sin a thuairt a fáistí. Mar fólamíonn gach páiste sa tír seo léthireacht sa bhéarla. Gach duine. Come cén cúlra atá go féin nó ag na bismóirí nó ag na seanpismóirí. Ach tá anna chuid daoine nach léan sa gailge. Agus beidir go muineann an rud céanna leis an luchtisiúil sa tír seo, cé bheith leabhar atá ar fáil I séilte nó cant. Fíor bheagán, mar tá anna chuid daoine ar an imil, agus tá léthireacht na gailge ar an imil freisin sílam. Agus braham bhfuil sé anna háchtach go bhaidh páistí an léargas sin, an inneog sin ar an gultúr, go mbeadh sé oscailte dóibh. Agus cíim sin má fáistí féin a dáta níos le béarla agus gailge. Agus chun cad a learn siad aníis bei an dá chultúr aá. Agus tá cínte
o bheit freistal ar ghilscoil tú hain, go dtigann tú nó tá gceiste gom, an cultúr a hagan le teanga. Ní gáit éon rud a elam faoin gultúr chun cuid éigen den cultúr sin a bheith súite isteach onat ar bhealach éigen. Agus braham cuilte sin fíor háach. Agus le páistí óga is cuma le siú bín siad ag léamh picúr. Ní is cuma le faoin teanga. Agus sílam gúil se anhaachta go dúrfií leabhar gailge dóibh chumá le leabhar bhéarla. Níl marrá na leabhar bhéarla a chahabh le taobh, ach dúirt na leabhar gailge a chuirteiste chumá. Sin spéisial agus gglair fí cuasaí ar an imóide luú tú dúirchan sin. Cad é do thuirm se féin ar stad na litríocht Gaeilge agus an dólaat go dtuigeann an mórphobal nó ar na lig an iireacht agus an luach a bhain le litríocht na Gaeilge. Ní dóilm go dtuigeann bachtain an luach a bhaineann leis, agus sin chuid an rud atá géiste gom sa leis an mut go leabharlanna leis an blean chun ina spreige chun leabhar gailge a thuirt a fáistí, agus rinne mar annach chuid fí seáin teachta na Gaeilge agus rih nolig ag mulla do ghaoine raní mar 10 leabhar. Agus mar a hála sé seachta na Gaeilge bhí dubrébuchs. Now, bhecht leabhar ag ní teochtaí leabhar Gaeilge péascéile. Á raibh daoine a bheith beagán beag cúlach fé go listeach teochtaí leabhar Gaeilge. Agus tá dubrébuchs duine is na siopaí móra sásta inis raibh an laureate a chur fáil. Agus dúirt siad hain go bhfuil níos mó éileh níos ná mar ceaptéad sílam ar na leabhar áirithe sin. Agus sílam go dticiigh daoine dig ar níg is mór an trúin nach bhfuil siopaí oscailte ba bheálamsa dámach na leabhar le feiceáil sna siopaí sna faoinóga ba bheálam é sin ach sin mar atá bhfuil láthair cahamíd cinál sprí leis na córtaí atá in ar LoveLeabharGaeilge agus chuir suas leis an gcuil rudí fé láthair. Ach sílam gúil litríocht na Gaeilge níos foláine ná mar a bhí riamh, ar go bhfuil scríbhneoirí úntacha ann. Tá suirt fatíos ar an tosnúigh anam nó daoine, ach aber mis mar zeip a bhuaigh gradam leabhar na bliana in uirigh. Agus leabhar úntacha scríofa ag maire. Trish Ford, Anna Hossav, Céile, Saif Devlin, Muireann Chiaváin, déirting lís a mór fada chur le chéile a scríbhneoirí. Agus nuair a chuoiníonn tú air, 10 bliana ó hin níor bhana cúpla duine gaig. So tá cuasaí níos foláine ná mar a bhí, a caithimid an marga a dhéanamh foláin dus na scríbhneoirí sin inis. Sinné, yeah. Agus ceist beidir beagáí ní spríal chumá céir a bhar leat ag scríb an fiction nó dáanta. Ar an lá. Agus níl a bhí géirí a bheith cinál smartáilte leis an bhaire sin. Uaireanta tag an dáinisteach me ceann, agus fé láthair tá le féin agus Philip Béarla, Catherine Ann Cullen, atá na scríbhneoir conaithe le Héicte Éireann, Poetry Ireland, tá me féin agus Catherine Ann ag obair ar clúsach meascán de ránta Gaeilge agus Béarla, dáanta Gaeilge lumsa dáanta Béarla Catherine Ann, tá méid ag cur cnúsach le chéile, agus sílan muid go bhfuil fáilte or Gaeilge, níl míad omláin cín fós. So tá imime scríb fliocht a chuid gan am. Táim díreacht tréis leabhar nua, úrcéal nua tíocht nu, agus tá sé níos ag clóir chonacht, agus idir go mé scríb eile le déanana fós sean mé dreacht eile le scríb agam, ach tá sé sin garda bheith réig. Lá eile beidir go meach fánar an tuairt féich rána de fáistí, táim ag obair an leabhar atá ag clóir chonacht is úrcéal bíagóirí Táim ag obair freisin ar leabhar an bhailseoir antanáid mhór de fáistí bhaid níos óige. So brahante ar an lá ar an smaoinemh agus uaireanta nuair a aon tú smaoinemh fiochan tú air agus déirte le féin well sin rud a dibróg den each grúpa seo. No
Uanta tosim rodégan I cappa gur scéal fáistí agus bíon beidir trí capital scrífagum nuair a deireadh lom héin nó. Seo rodel fad, beidir gur dána nó beidir gur úrscéal ach airím óla go lá mar sin ní féidir lom freigra crín díirech a thuirteit mar bhí mé gopur den nós hain a bhíon sa déanamh anna chuid rudí de friúla idir chaintena agus iriseoireacht agus obair radio agus ile. Bím sé mar an ggéalna. Tá min an cinál an nasca bhrú agus aharú ó rud a bháin go rud eile an a hapig, mar sin tahí atá gom leis na blianta ó bhí ma fáistí óg táim cinál jogging mar fós agus ag obair part-time tre I rud a bháin ag obair part-time tre I rud eile ag scríomh leabhar sa chuoine gachrod mar sin. Yeah, sinné. Agus a leir fao na hatharthe sin dhéanaan tú de chuid scríb nóireachta féin. Cén cóirle tuí tusa de fáistí óga beidir nach bhfuil an muín acu scríb as bhilgan ó béirle. Cad is féidir le san suoine bhéir nó a dhéanamh leis an muín sin a orú. Ok, an chéad rud ná anna chuid léthireachta dhéanamh. Gach sais rud a léamh, filiocht, scéalta, nuair a bhí mise a fáistí bhíoh leabharlann taistil ag dul hart, ní raibh leabharlann sucr a going sa scáil. Bhí leabharlann bheog Gaeilge sa scáil, bhí canathe maithir an sin das na leabhar bhéarla bhí leabharlann taistil a bhíoh ag dul ó scáil go scáil, agus bhín sé I gcónaí ag géirí an méidir a díalting das na leabhar sin a léamh. Go minic bhín sé géirí an céad leabhar a léamh á bhíalting sulla de an bhean a reisle ní do bhailú. Ba déiring le páistí óga ísir be a bheith ag léamh. Sin an céad rud. An sin má tá spéise go sa scríbhneoireacht an príomhrod ná rudí a scríobh síos. Leabhar nótaí a bheith go an tamar far, pas go léir bhíon smaoinemh úntaach a go uiranta san sin imhe. Agus nós dul in order staire an leabhar nó dégan á áil agus tá going bar an staire rá cin fá gur tháinig mise in order staire cad bhí bhaim. So scríobh síos. So sin an dara rud a dé. Agus an sin déiring le daine tá beagán beag níos sinne. Lenú an dorthú ag scríomh agus gan a bheith bortha faoin na botúin, gan a bheith bortha faoin agurthireacht ag an tús. Tuchi sé sin níg. De chunne fásta bhíon rá déan agurthireacht. Freistal chósaí, tosig go freistal chósaí san Irish Writers' Centre nó áitir be féidir le cuasa a áil. Ach bhling de chuoine cuasaí dhéanamh nuair atá siad níos sinne. Bhí na óga ráló a bheith léamh, a bheith scríomh, sprí, pléisiúr agus tanamh a bhainteas. Áine gur míle bágad, bhrálan bheith leir leat do lár fád ach farír tá déir chat leis a ggórá go luúin is ach mo cheolú an obair fad sór obair tá tú dhéanamh agus mar dúirt mé níos luúthe is an inspirádú dún go léir, so gur míle mágad as ucht leir. Gur míle mágad sa freist óla agus is inspiráid tusa chomá agus an obair chapfuil bun a go sa fé láthair an obair a dhéanamh go. Gur míle mágad. Gorile. Agus sin é a chuirde do léniu chunig í súlaach an céad chorá eile, masú céh bhelum.